Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr-aq mirtsaq khoertav Kali byaqdov-eu ghaq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gawf-eu tsawrhaq-aq, aqyawf naeq-aer saflar tiqgar taf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr Kali-euq lafkhoer nawr aqdir pyeuf-eu guiqlanq dawq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr ya hageuf-eu mae. Nawr zanr-anr taef-aer tawqlar-euq maqngeur-a. Aerkhawf, nawr-aq Miqyaer-euq daef-eu jeq nawq-eu lafkhoer ur-eu tsawrhaq mae. Nawr Kali-anr hageuf-eu nar-aq, nawr aqyawf naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Nawr aqyawf naeq-aer saflar tiqgar taf-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Hawr-eu Kali khawf nawq naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Maqpar gheu ghawqnya-eu jeq pyeuflar-euq mae. Yaerbof lafkhoer aer-eu, Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr gawf-eu tsawrhaq-aq, aqyawf naeq-aer saflar tiqgar taf-eu mae laer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 17. Heu-aq, Kalizaq-eu daefzir-anr aqdir pyeuf-awr daef-eu uqtaf ghaq bikhav-eu mae. Yaerbof lafkhoer aer-eu, Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nawmaf yawshaef khanqsaer zani noeqtmq duq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 27. Iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf haw-euq mae. Miqyaer-anr nae gheughawq-euq mae. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer nymq-mr iqbax shifdzae-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17. Tsawrhaq tiqghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq deuq-aq, Miqyaer lof-aer dur-eu daef-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf aqdir anr-eu mae. Nawr daefpov daefpar ghaq-euq nar-aq, nawr naef saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Iqbax nawq-anr maqpar sheuqghae-eu mae. Lormav deuvma 4 deuvzaq 14. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq tsawrhaq-aq, daefzir yawshuif lafkhoer yawdaef daef-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, iqbax taqkhar maqza-eu lafkhoer daef-eu mae. Nawr Miqyaer-euq maeqshi urler-eu gharduq taq laejae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf khawf nawq-eu lafkhoer jawr-eu mae. Nawr aqgeu gar jawr-eu lawkhawf, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae. Miqyaer nawq-eu pawnae ngaeq-awr, nawq-eu myavnuiv pawnae haw-eu mae. Nawq-eu daefzir pawnae tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-awr toeqciv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf nawq nae dzardziv dziv-euq jeq heu-anr noeqkeuv-awq. Nawr-aq kharngeur ngeur-eu tsawrhaq taef maqngeur-a. Nawr-aq mirtsaq khoertav Kali byaqdov-eu ghaq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu daef-eu jeq ngamaf-eu lafkhoer ur-awr, ngamaf-eu daefzir pawnae yawshaef khanqsaer hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq byaqdov-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali khawf ngamaf-eu lafkhoer jawr-eu gar noeqkeuv-eu ma. Ngamaf tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq ir-euq ma. Gaq-eu jeq hawr-eu baoq ngamaf-eu jawrkhanq-anr byaqdov naeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr-aq mirtsaq khoertav Kali byaqdov-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae. Nawr Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali khawf nawq-eu lafkhoer jawr mae laer, nawr aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr heu-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr zanr tawqlar-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf nar-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf nawq-eu daefzir lafkhoer urle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae mirtsaq khoertav jawr ngae, nawr-aq Kali-euq danzar pyeuf-awr, Kali-euq gaq-eu jeq hawr-eu baoq byaqdov-eu ghaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.